motivo de esta actividad ya la saben que es por el motivo que estamos celebrando el 10º aniversario de la Declaración Patrimonio Mundial de Baeza y Úbeda, y hoy 3 de julio vamos a empezar con esta actividad. Voy a hacer un breve recorrido por dónde vamos a ir pasando y de la forma que lo vamos a hacer. Empezamos aquí, por supuesto, agradecer al Conservatorio de Música, a su equipo directivo y a todos los profesores, a los alumnos, a las alumnas, a los padres, a las madres, perdonen, no puedo hablar, que ya en el periodo vacacional pues, han hecho el gran esfuerzo de seguir trabajando unos días más para poder estar aquí hoy con nosotros. Y vamos a empezar aquí. La actividad, cada uno de los conciertos va a durar aproximadamente entre 10 y 15 minutos. Una vez que finalice este concierto, nos iremos justo a la puerta del Auditorio de San Francisco, donde ya han visto que están preparados el siguiente grupo. Vamos sobre todo a contar con la colaboración de todos ustedes, porque aunque hemos puesto las vallas, mientras más círculos grandes vayamos haciendo con los espacios que vayamos pasando, más cavidad le vamos dando a la gente para que puedan ver todas las actuaciones. Una vez finalizado aquí, como digo, pasamos a la puerta del auditorio. Después, a continuación, nos vamos a la puerta del ayuntamiento, donde está la Escuela Municipal de Danza, de aquí de Baeza, con Esther Borrego. Después atravesaremos el paseo, nos subimos por la dirección al Instituto Santísima Trinidad. Allí será la siguiente actuación de los alumnos del conservatorio. A continuación, nos vamos a la puerta de la UNIA, en el Palacio de Jabalquinto, que está la Academia de Alcázar Fernández Mota. Después subiremos la Cuesta San Felipe hasta la iglesia de San Juan, que allí está la asociación Arca del Agua, y al finalizar nos paramos en la puerta de la universidad, en la plaza de Santa María, que hay un coro de violines del Conservatorio de Música de Jaén. Entonces el recorrido está aproximadamente estipulado que dure 1 hora y media en todo el recorrido. Entonces pedimos la colaboración de todos ustedes, que el círculo se vaya haciendo grande, aunque Protección Civil, que nos va a ayudar a vallar los sitios para que todo el mundo pueda dar cabida a todas las actividades. De nuevo, muchísimas gracias por acompañarnos. Creo que la tarde-noche nos va a acompañar y vamos a empezar la actuación con el Conservatorio de Música de aquí de Baeza, que vuelvo a repetir que muchísimas gracias por estar aquí con nosotros, que ya estamos todo el mundo de vacaciones y ellos han estado trabajando estos días para que podamos celebrar esta actividad. Muchísimas gracias.
solo de tesón. No te dejes tanto que me ha hecho daño y te he visto por dentro. Piensa que algún día todos viviremos bajo el mismo techo. Es de que nací un ser de la aventura y solo vivo eso. voluntad es un barquito, mi voluntad una vela, si el rumbo no va contigo, mi voluntad no navega, mi voluntad no navega. Tiritan que viene, tiritan que llama, tiritan los mares, tiritan el barco, tiritan la vela, tiritan contigo, tiritan de gracia y tú fuiste, barrio de Santa María, de gracia y tú fuiste, hay un barrio con tanta gracia que debemos para recibirte, un barrio con tanta gracia que debemos para recibirte. Un turno de mi barquero por pasar el aguavente, un turno le di al barquero los amores de Navarra que son caros pero son buenos, los amores de Navarra que son caros pero son buenos. Ay, mandilín, mandilón, que mandilín, mandilón, que de cabeza a cabeza, ay, te meto yo en el pilón.